mamela ke infinite intelligence kum le ka-Kingdom of God is Within. Ndathi xa ndiyilandelelela yahamba yakufundisa into yoba funeke upractice to lie still, and then upractice astral projector, uphume ngesilver cord apha emzimbeni, umphefumlo wehlukane nenyama. And aqonda uba hayi iyasebenzisa le indlela. Mna ndayiyeka ke le ka-Kingdom of God is Within kuba apho uyilandelele khona izawukusa kuloo macala. Kuthiwe ke okay, xa ungafuni ithathe uba mhlawumbi ayide yenzeke naturally i-process, ungafumana i-shortcut nge-shrooms. Ii-shrooms zizawukhawuleza zikufikise phayana. Uba hayi inde le indlela, ingathi iyasebenzisa. We are not trying that hard to get to the Kingdom of God Within. Bengafanelanga uba yenzeka lula. So ndayiyekiswa yiloo nto leyo, yavele yandifikisa kwi-cul-de-sac mna leyana into. So